Ano tamswk lachima singjak khaibai khe o koyek jona rok kisa o gothona no twi kisa o video kisa twi ano twi aswk tamswk ano bodnam khaibai khe aswk dunam khaibai khe o duniya o. Ang le bazar o bo nongkhor manliya, dukan bo thang manliya, kun jaga thana jaga kwrwi kha ang. Thuna jaga bo kwrwi, chana jaga bo kwrwi, ma phungno phunju jaga kwrwi kha ani. O Meghalaya o guriwi nai chwla bai tong, wansa chwla bai tong manjago hinwi video kai tong nini da bo. Aswk chwrai bo do yang phaikhe de nwng. Bo do ekdom chwrai khu. Boni do giyan bo mature wngya khu, hai da. Bono aswk chwrai twi bono tamni aswk khula ma yakhar kha. Thangsi di hinwi. Aswk hor rogo abo bo. Hor ya bwle bong oro se thuwi okoi thango. Borok guri ma do 4ta hor wngkha, 4ta hwnkhe hor nukho bwle na. 4ta o se nongkhor, norok koita nongkhor horni? Chwng 4ta ro wngkha, 4ta baji twi nongkhor mane aina nai. 4ta se bajiya kho ta na? Hwnkhe 4ta se bajiya kho hwnkhe borok bachama do prai 3ta, 3:30 ni thik bacha khana. Hwnkhe 4ta wngkha do hor si kho, asa aya kho. He da, 4ta o aya kho le na? Hwnkhe obo hai khe guri di hinwi tamni bagwi ma rohorkha. Aswk chwrai no tamni bagwi ma rohorkha, nwng phano buma thangma bwla bini logi gurina muchungkha, ang phano tongo nwng ba buba phano. Borok bong dol no hoito se oro se thuwi okoi berai laio, ang bo sai bo maya. Nwng thangphuru bo thangphuru do nono swngwi thana le? Thangphuru khe swngwi no thango, buphano nwphano swngwi thani sakai bupha thani hwnkhe bupha thani hwnkhe thangkha ta, bupha rohorkhe thangkha. Nwng khe gurina hinwi sai thangya? Ang mane khe ang bo beraina hinwi sai thango ta. Tobo oi borok bai beraina hinwi ang bo sai maya ta. Meghalaya aichugo gurina hinwi nwng sai thangya? Ihi, mane Meghalaya khe gurina hinwi to sai thangkhe, station jora thangwi berai phainai saka ta. Bo sai thangjak hwnla sa? Guri thung hinwi rohoro norok hai da? Guri thung hinwi rohoro, dol bai guri mano tamo wngna sa. Bupha bo rohoro wngkha. Aswk nini bwsani bini dol no aswk bisa sao norok? Tam chaya tong sa bisa. Acha. Hwnkha hwnkhe de sagra di, o jaga o bwswk poribar kano nong para o? Bisi to kwrwi. Iko. Oro Tiprasa da bangkuk, wansa da bangkuk? Wansa bangkuk ta. Nong nok rok hwnkha wngkha norok o poribar Tiprasa hwnkhe bwswk rok kano? Chwng iko tin poribar ta. Matro tin poribar? Mane tei hwnkhe chari digi gurijak? Wansa rok mang. Oh. Adino tamo wngkha sagla do, tang khe norok bidi tisa, boro thangwi nwng tisa tongwi? Chwng to adino sudu Meghalaya gurina bagwi se thango ani dol song oro ang. Bo din thang aphuru, mane Meghalaya ni dina thang, Meghalaya ni se swkang? Meghalaya ni salo swkang thango. Sabai thang? Ani dol ano phaina phaiwi ko wanjik ta. Bo, bumung tam bini? Nibedita Das. Bini para boro? Ayang Duski side ni wngkha Morsora Laltila o. Nwng bo bai tang khe sinilai? First to iko Insta twi nugwi sinilaio, hwnkhe olo khe aste aste bo ano message rok khaio, message khaima pore hwnkhe no iko aste aste bazar rogo nuklaikha sinilaikha kok salaikha, hwnkhe bo ani nogo phai thangkha, hwnkhe ang bini nogo thangkha, hwnkhe no adi khaino iko sinilaiwi olo khe aste aste iko adi khaino ama song bai bo nuklaikha, malailaikha, hwnkhe tabuk teisa ang adino mane bo ano sao ta. Meghalaya ni salo swkang bo ano sao, ang nong oro agwi nwng, chini oro phaidi Meghalaya nai beralainai hin sao. Hwnkhe ang saka, ano ani parents rok rohor glak hin sama se bo sao, ang phaina phaina hin sao. Hwnkhe bo sao, ang saka tarpore khe phaina phaina khe mane twlangma khe twlang thang bai di sao hin saka. Hwnkhe bo sao, ang phai tongo akon hin sao bo. Hwnkhe bo phaima pore hwnkhe no ani ama song bai baba song bai no mane kok sawi ano twlangkha, hwnkhe ama song bo bono sinijak, agini simi no baba bo bini baba no sinio. Koi bosor wngmani norok dol? Mane siko 6-7 mas rok kakhwna, bosor kata twi ta. Hwnkhe to aboni pore bo phaikha? Bo phaikha, bo phaiwi thangkha. Thangkha, Meghalaya sai salsa swkang thangkha? Koita rok thangna norok? Iko dibor 11ta o thango. Hwnkhe aro thuikha? Sam nogo thui? Bong oro no thuio. Nibedita bai thukha ta? Nini dol bwrwi bai? Hwnkhe aboni pore? Aboni pore hwnkhe bo ano sao, 4ta rogo nongkhorlainai train station jora kisa haino berai phailainai hin sao ta. Hwnkhe ang bo saka da. Aichukni? Aichukni. Hwnkhe ang bo saka, akon hin saka. Hwnkhe bo sao, hai khe himdi gari bai berai phailainai Chakmaghat o hin sao. Hwnkhe ang swngkha, samni gari hin swngmani, hwnkhe mane ani dara ni hin sao bo. Hwnkhe nini dara bo dara hin swngkha ang. Hwnkhe ang bo ani mane jat yongni bwsla, ok ani jethani bwsla hin sao ta. Oi da akon hin saka ang bo. Hwnkhe jodi aro thangwi kunu mungsa swk problem wngkha hin swngmani, hwnkhe bo sao kunu wngya hin sao. Hwnkhe ang bono do bisas khaina thangkha ta. Bosor kaisa ni dol ba na? Oh. Bisas chakha ta? Hwnkhe? Hwnkhe ang bo bai agi rogo sinijak hwnkhe ba thanglaijak hwnkhe ba bisas khaina thangkha ta ang bono. Bo bai. Hwnkhe aro sogwi drop hwnkhe no chwla masa Debbarma chini borok no ano phai swng paio. Atwi hinwi mwnai nini para boro hin swngo. Norok bo jaga thang bathakya abo? Chakmaghat mat gana o. Tam khaini bathak norok khe aro? Photoshoot khaina bagwi bathakmani. Hwnkhe ano chwla masa phai swngpaio chini borok, mwnai nini para boro hinwi swngo, hwnkhe ang Teliamura Khaisa Mongolo hinwi sakha ta. Hwnkhe bo sao, norok tang khaina phai oro hinwi swngo. Hwnkhe ang beraini phai hinwi sakha ta ani dol wng oro, hwnkhe bo sao, mwnai ta ani din sal hamya, kisa naikolwi himdi hinwi sao. Tamo dino tamo aswk tamo choli tong nwng nukya da than mwnai nogo thangwi kaham kwrwng khe tongwi di hinwi sao. Tei next time rok amtwi rok tang di hinwi sao. Hwnkhe ang bo da kon dara hinwi bini kokno no mane uansugwi wabiwi ang bo ino hinwi nogo thana naimani, nogo thana naidrop hwnkhe no gari hapdrop hwnkhe ano tei khoroksa chwla phai ano kok swngpaio. Teisa hwnkhe video rok chaklaio. Nang nungya, nang nungya kok salaio, tonglai chalai manjago, wansa rok bai berai manjago rok hinwi. Hwnkhe ano mangsi chagwi tongo borok video, ani o tei masa dol wainjwkno kisa chaklaiya. A din nwng kaham hai sai khna rwmaya de, chang mai wngkhe mungkhe se phaio. Ang to sana naisuka borokno chesta khaisuka, borok ani kok thaisa phano si naya, ang sasuka dara khwnagari ani kok hinwi samani. Hwnkhe borok sao khwnaya no nini kokno hinwi sao bo. Bo to bujakha nwng a dino? Bo to buya to bo kok rok saka ta kaham khe. Aboni pore hwnkhe borok tamo khaikha? Borok ano tuni kwlang thang paikha, o ani nok gate bwskang jora tuni kwlang thang paikha. Nogo dai kwlangliya? Ehe. Hwnkhe nini babu amo songno sai kwlangliya? Ehe, saimaya borok, borok ano gari nongkhorwi khaino borok bo thang paikha. Hwnkhe no ani dol o bwrwi ano call khaio ta, nwng boro ang tension kasukha hinwi sao ta bobo. Hwnkhe tin char bar no call khaisukha bono, hwnkhe ang aphuru receive khaijaya ta, gari borok tongo hinwi kok rok saya ta. Hwnkhe teisa ang aro nok bwskango nongkhorwi no ang teisa bono call khaikha, bono call khaiwi tarpore khai bo ang saka, bo swngo ano, nwng boro hinwi swngo, hwnkhe ang ano nogo tuni kwlang thang paikha, hwnkhe borok kunu mungsa swk da khai hinwi swngo, hwnkhe ang kunu khaiya hinwi saka. Hwnkhe bo sao ang nono naphaini phai tongo hinwi swngo, hwnkhe ang akon phaidi hinwi saka ta bono. Hwnkhe bo phai ano bini nogo twlang thang paikha, hwnkhe twlangwi no adini adino teisa nogo bongor thangwi teisa thuikha do mwktwrwi phaio hinwi. Mwktwrwi phaio thukai tarpore khai phungo bwsakha, phungo bwsai naimale video rok mane upload khaijak nugo status rogo ano ani dol rok rohorsuka, rohorsuka. Hwnkhe ang mane sabno kubui kok sanai, sabno tamo sanai, ang kunu phano pal manjakliya, masano sakai tei masa bisas chaya wngnai hinwi ang kunu phano sarakliya. Olo obono susolution tikhlainai hinwi tong tongkha ta. Hwnkhe olo khaino 10:30 o ano Tabuk social media, Facebook o, tabuk social media o kaisa mangpili video viral wngwi tongmani je, Mohalaya-ni dino chini Tiprajwk bwrwi khoroksa kubuni bongso bai chwla bai beraiwi viral wngmani mangpili. A video viral wngmani pore tabuk a video viral wngnai chini Tiprajwk koktwma thumnairokni bwskango phaikha tei bo koktwma thumnairokni bwskango phaiwi bo a dini patimungni joto kubui kok sawi khna rwkha. Tei bo sakha, a viral video ba mangpili viral wngmani porni simino bo belaino lachimung manjak. Kunu jagao mwkhang phunukna moton jaga kwrwi khe bazar hojaro thangwi manliya, amswk khe lachimung manwi tongkha hwnwi. Tei bo sakha, a dino je viral wngmani kubui kok, tai bo belaino chajakliya social media rogo je comment hamya khainai rokno. Tamoni hinkhe bo sakha, kunu kok asai bisoi kaham hamya saimai swkangno borok rok amswk bono khuk hamya hapung siniya kok boino bono hamya hamya khe comment hamya rwkha hwnwi. Tei bo lukurokno koi kha je norok mwtwi hai khe asai bisoi saimai swkang kebono amswk comment hamya rok ta khaidi hwnwi. Tei bo sakha je bo a dino bini dol bwrwi status sinijak bini dol 6-7 mas sinijak bini dolni nogo thangwi thwiwi bo bini dol baino bini dolni sinijak borok rok bai bo Mohalaya gurugo hwnwi bo koktwma thumnairokno sakha. Tei norok khwnai mankha na a mangpili video ni screen o.